Salamat Sir Sik. Hindi ako ay wadas na kiurnong mayat ayak sapat ako anusan nyo no lele din nyo ay dingdingan din ibagbagami. So sine maila ay maibaga ay progreso di isa ay munisipyo no sa lugar kailangan ay din amin ay sektor na adresan kumangay kaman din kinatal na dapat kumasi sa lugar wala kinatal na salon at ya din edukasyon bakit takon ilan ay progreso di sa lugar ay gapusi infra. So da kami ibayo yung tinmuknos na inila mi amin di so nga adi kan mas daw ano makdeng dinan i-present ket inti project mo abo sinay di project mi ngam ilaan dakdako di piktuna sin lugar tako. So sinidinan tugaw si Apo Duterte wada nga din isa ay palisina ay din kanana ay dapat kumadin armado sin naduma-dumay lugar sin Pilipinas ket mamaga kuma din kanana ay end local conflicts kanana. So ililaan mi sin munisipyo ta ko ay bakon wada nga din na irurugiyon idi ay nang padas si Kamanidi ket nasisiyak si Uncle Eliston niya. Wada din ang padas sidi ket adi milay din ay maulit dadi ay nangyari sin lugar tako. Malagip ko ididisin kasirsirak ko siya ay kanatauli kamis na bakang kami nuwat en bisita anda kayo no diket gapusin armado siya inmalidas na wada di doktrina ini bagbaga ngam adak amo no ingganad nuani ket doktrina ay sursurutan nyo ngam mailak ket maga din doktrina mo di mayat ay gobyerno iso nga na mailasin kaya paket na improve tano pinatpati wa din bagbagadad idiet baken kaman nina din kaya pa kaman nidi. So saat keman nanamnam din sa kapsat tako sin sanggunian na bayan wada di ordinance ay inamag na ordinance number 3 ay di kananas di an ordinance declaring the CPP in PE as persona non grata in the municipality of Bacol. Dilay doon na non grata din di na ibagadi unwelcome numabalin at magadas na adidan man basak alisin kan takutan i non grata takos ida si doy di kanan din ordinance ay nay. So dinyat na di din chart na din organizational chart na di sin nga to wada gamin din CPP in PE sin baba wada din NDF sin bangir wada din NPE kanana. So din CPP siya nga din pinaka umbrella da amisin na guwap siya nga din mangidawlat si orders mga amag si amaganda amisin baba siya nga din legal front da siya din National Democratic Front sa duwida nga din madumay organization ngam di sa di ideology da communism. Sa abusin bangir wada din armed group da siya din di armado ay din armado ti kailian armado ti tao kananda ket numailil ako sin iyat na di na magwada nga din front da di talaga ay legal iman ay organization ngam ideology da communism. So sin communism ay kananda siguro dinudum ay naisinatan na wada in malalenan similar amuda di din communismo ay nay kaman din lugar yu ay nay ukan di state estado kananay bakon magay kinukas di ay tanlay din yu ay kaman ni di da kayo ay nalawad di sa Nikuanas na yan ukata ko amin kanan din nasasadot ay gait aga adi no si kay nagaget kay man ubla wada din nasadot din kanan din ublaan yu abo ukata ko amin ay tanlay din yu abo di kaman ni di awan adi no nagaget ka way posibilidad ay asinso kay bagada ngam no nasadot ka awan sa di tanan din komunismo sa din binmulaan di ordinance sa ko ay na ket kasano ay di usa ay individual sin lugar anay ket manon grata abo sa din kananday wada nga din supporter da ngem adina basta kaibaga ay sikakat supporter di NPA kananda maga documented di may file si korte ket din korte di mga ibaga ay sikakat supporter din
organization ay doy. Kat uray no din ilim ay bakon may baga abo ay non grata at kaata suportara mo da din armado ay doy. Si Dodi lay din ay ibagan din ordinance ay doy. Siya din pinaka tima na adi. Din ay isa ay ordinance ay ay parang da kayo. Way saludsod sidi. Si Doy tingay di kan kanana di. Laton maga. Tana din napapada sa idi ay doy in munod da sinay gobernota ko din kanak duani min mayat at di kayapa in Masinso sa unit syudad. Di may kadua yak i-present anda kayo dinay naladladaw tako ay nakakuryente. Sinkadaan mi sin sentro 1990s di. Kat siguro sinkadaan nyo ay naladladaw. At adungay di panmayatan di wada di kuryente na. Palakaan si din tools dols ay di maususar. Nalaka din cleaner, cutter kaman dadit kaman nalaka di ubla pang palakaan di ubla. So inilaan mi gamin sina National Building Code. Medyo narigat nga din requirements na di. Kasi wada sin building code. The number one CD is din building plan. So nanumnum takot na ay ordinance na di kanana ordinance number 11 prescribing guidelines in the issuance of certificate of final electrical inspections in building ay existing building bakun din barbaro na categorize waday B din A sa din doy residential din B sa din doy agricultural siloy di na classify. So din ordinance ay din consumption na masapul di wattage na ket 3,000 wattage. Di silaw na 8 ingay, di outlet na 3. Sido di pipeline na. So dinay ordinance what remedyo ta din doy adi nakasilaw sin napalpalabas manipot sin September 2020 ay adi nakasilaw dapat masilawan da. So sinudi requirements na di wada din na ila may upat ay requirements na si number 1 is dindoy electrical plan. Si Doy nga din amagan di engineer. No din nagpapaamag si electrical permit na di siya nga din inamamag di electrical engineer. So masapul wadas di. Din sa abo at wada nga din may pailamot ay din doy kapanpatuadan ket ukamdi. Si Doy din may kadwa. May ikatlo din doy baybayadan maadikan ng delinquent ngay ay i-certify din Treasurer's Office. Maikopat din doy endorsement and kapitan. Si doy di kasakulan si di tapno makaabil ka di sinay ay wada sin ordinance. So din membro na di sin inspection team wada di na ipuisi na sin mayor's office din electrical engineer and ang amag sin plano si member dis Sangguniang Bayan sin engineering si Dodi kang kananas di. So si Doit ingay di content da din nayay ordinance. So no ilanta ko ket medyo basit ngay tano din comparing sindoy barbaro medyo narigrigat ad di ma-complete ako sto. So what si Dodi kanan din sa inay ordinance ay in parang kunda kayo ket waday saludsod sidi tamay lakat ad adumat din building ay before sin September 2020 tanwan bubuy ay di pa lang baka ingana duani adi pa lang nasilawan basta din babarbaro sin September ingana 2020 guwan ni bakunan coverage din ay ordinance wada et lah kaman ingay mayat ay nasilawan kayo amin mo din old houses yo siya sinadin no din da kayo ay nanbubuy idi ay before sin September 2020 sinay ay ordinance di may i-apply na di bakun din barbaro ay din National Building Code tan din code ay di gamin
medyo ay rigrigat na tan adu din ma-accomplish mo kailangan din building plan. So nganilaan ta ko apay din babasit ay kakamanda sa iamagam pa lang si building plan na maga. No sin ordinance maga kanana. Din electrical plan lang di medyo narigat siditan amagan di electrical engineer. Nakategorize dia wa di residential asin din di agriculture. So din church ay din nakita pisin residential kan di agriculture din di ngay din maamag ay greenhouses. Dadi di coverage din ket sa adi din ay bawd kaun yan ay basta din watis na lang akot 3,000 bakan man exceed tan mailat ako mo sin bubuy sinasin bubuy idikot magamot din dadakkel o dikit babasit dadi iso nga din watis na 3,000 lang. Kaman mayat ingay na silawan da samot iman kaya pa inay at laton doy mayat undat ako ay nang pada si eskwela nan pa eskwela wada nga din na experience to ay kaman kalalayad wada rigat na wada nga din adi kawatan no da itako ay nan pa eskwela no da tako ay nan eskwela wada abo din ragsak ay kananda may mayat ngay. So ninumnum mi nang ninumnumot iman di sa ay counselor ay gait mi ay in priority na din ay nagana edukasyon ay kananda. So wada din ordinance ay kanan din ordinance number 16 ket din kanana an ordinance prohibiting truancy in the municipality of Bacol. Din truancy ay di kanana siya nga din di eskwela din manlanglangan ngay din amuta kot man eskwela adibon nan eskwela along dawi from Simbuena along dawi adin moy sumasin mas dum adibon nan eskwela. So binmulat kay man na ay ordinance gaputa laydin mi garod ay di usa ay eskwela no sino diwada sin numnum na eskwela at kuma din direction din numnum na magadudum basta binmula sin buina adi ko man ma-disturb from sin buina amit eskwelaan eskwela lang tadi ninumnum na magadi udom. So the purpose din ordinance ay naikat siya di usa is maipailay sa pay kumata din interest di sa eskwela ket nakapokus si eskwela along dawi adi madis-disturb kuma from boy eskwela latta. Then may kadwa maging responsive ya din productive kuma nga di eskwela di amuna ay di dapat eskwela kaman ngay competition kuma diwadas numnum na ta may man eskwela sakan kuma kaya kuma kaman di kuma diwadas numnum na. Din may katlo wada ngay natako din parents ay kalkaro nga sin sitwasyon to ko ay medyo adawi din sinbuita ko eskwelaan sinaykat i-assure na ay din anak ta ko ay man eskwela ket din safety ay isigurado na ay inmoy nan eskwela suma ay kindeng na di eskwela na sa purpose din orders. So may kapat siya nga din i-prevent na nga din kaso ay amagan di ubin din delinquent ay kanada maging at least mabantayan matutukan ta siya ket eskwela latta di wadas numnum sinodi mang bantay sidi wada nga din kananda Municipal Council for the Protection of Children kananas na upat din penalties abo di din mang disturbance siya along sinbuhi na ya sin eskwelahan wada di mang disturb sidi din business establishment kamandi along the way sin wada di business establishment nadagos sidi unan ay ayam ununan teteus di adiot na eskwela wada di sanksyon na di. May kadwa di udom wada nga din sin eskwelaan abo bakit wada iman sin eskwelaan ay eskwelaan uno din di maestra ay adidam amagan abo di biangda ngam laton magamot sin bisin survey ay nalami uno sin inyat may nanilak magamot din ang yaat sidi. So si Dooy din kamana pinaka-aim uno din laydun din ordinance ay nay maamag ketwada abo di kanana ay
prohibited activities. Numabalin ko ma din is eskwela akit din kananda ay no dinaibag ko no eskwela lata magadi udom ay activities na kumasin ruar tap no din focus na ingana si maatin na kumadin lay na ay alaen from manglugi ingana makatulpos si kurso na din wada abo din isa ay prohibited activities wada gamin din isong ano may ilat ako noan halos eskwelaan ngay ket in-encourage na din fencing din alad ngay siya din udom ay kaman na ilami ay mang disturbo sin eskwela is din dropouts uno din ngay kaka-eskwelaan day adi man eskwela uno din wat malikod-likod adi inda man papaila sin eskwelaan dadi ngay di udom ay mang disturb sin interest di eskwela so nga wada abo di sanction din dropouts adi man papaila sin eskwelaan may tulo is dindoy abo ay guardian uno dindoy parents ay kanan tako din amuna lagarod ay eskwela amuna din illegal ay uno din amagan di anak na adi na disiplina ano na di asin ay correct wada lata di sanction din guardian uno din parents may ko pat wada abo dindoy din teacher tanon ngum din kanak ay magangay ket amangan ngay nuwada ket amuna ay kanalangan uno adi semsemnak din ubing ay do eskwela ket adi na magangay di aksyon sin amag na ket isabo di wada di sanksyon na din wada si eskwelaan may kalima is sinay abo din udum ay naiilat ako ay mangdadaal ngay si yat di ubing ay man eskwela din business establishment sina munisipyo ta ko ay bakon kaman na enggana duanin no may ilaksin record magaot di dinay bilyaran uno din sing along kakamanda di ngayan magata no may ilat ako ay wada di dikit adi mabantayan usto adi may regulate no sino di iyat na tano din actually agpaiso din kanandan bilyaran adi pang recreation kumadi maging illegal di uno lawasin anak ta kuno adi ma-regulate ngay magay regulasyon si maamag si disat din minor on eskwela dapat adi senggep si di waday oras kaman ni di ya din di magakumadi beating din man bibit ngay tan maminsan yan manayayam da man pupustara naging gambling at di may pusta kay mo ada di na involve ay pilak uno sino man si di iso nga naging illegal din uno magadit pure recreation mayat iman ano kaya din operator ay mang bantay sino din prohibited activities sin na ay din isabo wa nya ket linteg ay kananda wada din exemption na ket di sa exemption na sin eskwelaan wada nga din udum ay activities ay maamag sinwar sidoy din udum ay exemption na ay mabalin sin during class R mabalin eskwela ay bumula provided wada mo din papirpirma day waiver no kaman o madawi da nga si eskwelaan ay pirmaan di parents wadan waiver adi di usapay is during emergency ket sin emergency adi ket wada iman di pinayag ay dagos sa suma ay importante isa da exemption usapay exemption is deny sakit siyempre adi ta maiiwasan tin ipagaw ta ko garod ket wada di school ket nairak mangked di tuktok na masakit di ugas na mabalin abo ay ipalubos na di da ay exemption na so sanksyon na wada di sanksyon nas lang adi magangay adi ni magadi kananan multa si panggep di pilak so din sanksyon di estudyante ay ini drop out no din truan ay kanan dawat man tambay sinaay ngay din usar di Municipal Council for the Protection of Children ket nuada di kaman na di alanda ipuidad barangay yan asida turnover sin parents da si di mayat si di sin eskwela so di udum ay wada sanksyon na dinay ay parent no ilan ket maila di MCPC ket adina amagan di biyang na sin anak na siya din wada ngay din ma-invite siya with sin council ket counseling di maipain sa magadi monetary ay involved sina counseling
bakit iman ngay di problema no apay nga din ubing nga dito man eskwela ket sin unog di boy ta i-council das da ida sidi counseling din parents din sin school abo ket no maila ket maduktalan ay di usa ay man isusurus di ket adi nang ay ilaon din problema uno adi one violation sina ordinance ay wada di no first ket wada di warning written din magapo si MCPC ket no second offense ket kaman di ladta second offense kaman di then wada nga din i-report da sin principal's office ket no na-refer ket wada kasin sa din amoy sin district office may report si so din may sumaruno din sanction di business establishment sa din ibagbagata kod ko niyan ket no wada di business establishment ay amunay wada eskwela nan during office hour ket wada di eskwela nan tamtambay sin eskwelahan ket adi na pinagan first offense warningan but sin successive ay naila sa din do i-recommend din closer di business establishment so di mayat so anya ngay ket din din di ordinance ay nay din eskwela koma din kananda ay nakapokus si eskwela tanong sino di plano na sin yat na nanugi adi ko ma-disturb talo diretso ingana si Macdeng si tinubing uno din eskwela si kurso ay lay din na so si duoy din may katlo ay ordinance ay i-present unda kayo ket wada di saludsod sidi din wadas dipid baka wada di damagan nyo lato no din ay di si ma'am Ais, ahora sí ka. Sir, dito sa Luzon Misnay Parentis, kasano ay implementar mi sin anak mi ay uray inba ami kas pagarigan ay umoy eskwela ang tanay din ngay man eskwela ngem untuyat tan ba no kaman kuman da kami man gargar dito dit kana na iba abaken mo unogen na saya at pinong nam ay ibaga ay undaman eskwela may isin kada yung dana sa pagarigan ya asi nasangaw kay man sinis ng tundin mo yan uno uray kanang takuon manipod grade 1 ang dana si grade 4 yan umoy si grade 5 yan sa wali di in mo yan sino na din mabalin ay hamakaw sidoy ket coordination nga di tan siguro nan-enroll siya at amo din eskwelahan ay man is eskwela ket deta usay agaw uno sinagatsad na nan cutting class siguro ay coordination din parents ya sin school sino di yat na ay maamuan ket sa di say biyang din di MCPC iso nga din composition di MCPC tuwada mot lang din magapo si eskwelahan ya si kapitan iso nga sino ay coordination latan ket kaman mod lang adi din anya ket din klasin di ubla kaman mod lang adi din di kakaron loy mo mamanok isa ket uno di man paspas ket mo mo si mas dem abuan ing kaalan nat kinangen ubing way kaman di ubing mo pa di mismo way daram way pastor mo yan intay way sin agsapa namumut abu sinas dem ateng kaalan uray nabnabay kay ng kaalan awan adi pagat nasusulit din yung kain pastor mo din anak mo pa mga no din yung kain pastor kan once ng kananta gawd ay da kami ng padasiman pa eskwela naganas ay nariga yung once nga binabayam ni satnan sa bali din interest na amin adi din paplanom kas kada investment mo awanan nadadaulit iso nga si doy di may bak no intiyat may mang alaga sin kay pastor sa iyat mo kumasin anak mo kay imo sinagsapa kaalaan sin mas na i-check mo uray nat unless nga ay bakang din ni necessary yung ka alaan no dikat din di i-monitor mo ano dumating sinasrimen ay nan eskwela ka kanan coordination abusin from sin parent ya sin eskwelahan si di importante si Ma'am Pwede sige si Brother James Sika, Kuya James. Binanggit mo kami sir din ginawadan di MCPC
sin munisipyo. Mm. Ketuada ako sin barangay kami din BCPC. Ah. Ketlaidon din barangay ay tak iwasan da di ay obligasyon da. Ipurwad din sin munisipyo mo aktibo da bo din BCPC. Adi mabantay sa iyat na di. Aga aditan no sin barangay libul at wada di. Di naiamagan na gamin sa wada funding na naya. Wada din semi-annually ay dapat ay man-meeting da. Man-meeting da di mamindwa si isa taon. Ta ilan da no sino din from the sin different ay members in barangay tan sa di kapitan as in PTE president. Usada di din school way representative man lang sin school. Numan meeting na di wada nga din bumula issues in concern. Ket dadi kumadi dapat ay addressan tao ta nasapsapa kuma. Sige. Aktibo din BCPC at siya di mo lang sin tansin barangay libel. Parwa. Mm. Nung ada ang alod di aktibo sin municipal sin MCPC ket mabayan ay way pundo dang adi mausatan magadi dumating si di ay kaso adi mabayan naman request abon BCPC to mali di assistant sin BCPC. Agadi tan sin barangay to punduda abo din naman meeting din BCPC. Sin MP di purpose na gamin din way basit ay pundo na sis kaman nga di si tanway nang ka problema at least way mausar. Ya din during sin meeting da kumadi man ya at least kompleto dai kompleto din di different sector. Tadi go di mang monitor sin activities kumadi eskwela so na-involve mo lang ni eskwelahan wadan PTC si punong barangay si Dooy wada ma'am Mamanak kay may itati, sinay may tan as parents na kami. Dadin amin ay concern di eskwelahan sin ay kandot sin amat di anak ni talaga ngayon masignan kami. Salamat ka din na kayo ay wada si munisipyo at least tandoy na may ilak 2020 na ay nalapat at manda kami ay parents man pasalamat kami tano at least may ano ana wada ngay voting party ay kaman ngay man ano asin man lugisin nga to at least kasi agala sin baba ket dakdakay panyamanan ni tanudin uding ni gamin talagay concern kami ngay tan at arudin kanan yo ay manlangan yadin di man ikat concern tan uray bakan min ang anak abus da ida di kananda ay ilaan mo at ida ay kakaasidan kusta pindi ago na takdakay panyamanan ni tanu man baligi kumadin na plano tako din kananday magangay din mailap ko ay wat naka-eskwela si grade 1 wino ano dikit at least naka-higher at kasi ano kay tumatak sige lang salamat. Salamat si di adik ko pada pay maga may usto abo dita may sublat ti udong tanay doy adu nakapila. Salamat sining indawat yo ay gundaway di mayat ay dingayo may salamat.